Choti i ki matra a kaihdan tom sim ding chin. I, for example, la, choti i ki matra, kha, na, a ki matra, likhna. Badi i ki matra a kaihdan sau zaw deuh ding chin. I, for example, da, a ki matra, da, badi i ki matra, dadi. A, sa, la, badi i ki matra, asli. Chota o and bada o en di. Chota o, o. O, for example, a, o ki matra ra, aur. A, o ki matra la, pa, choti i ki matra ka, Olympic. Bada o ki matra o. For example, a, o, ra, aur. A meaning and le chih theih. Chota e, bada e. Chota e pen e. For example, ga, na, e ki matra sha, Ganesh. A sound is there. For example, ra, a ki matra, ta, e ki matra sha, Rakesh. Bada e, for example, fa, bada e, sha na, fashion. Ka, bada e, ma, ra, a ki matra, camera.